Kababayan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga sa Satuya Agabos, petsa 17 na Martes kan Marso taon 2026. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, dapat an mahal na Diyos an perming ipigpaenot niya to sa Gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung unyan. Special mention niya to sa Satuyang Executive Vice President and Concurrent Station Manager Sir Glenn J. Barcelon. Happy birthday tabi EVP Sir Glenn J. Barcelon. More power tabi. And enjoy your day. Sa Giraray programa na po tabing Tingog Kanbanwaan. Naglalaom na nagdiretso po ang kadakol-dakol na paraan tabay kasubago or kung daiman may natada na namumuyaman na sumabay na sa programa Sagkud alas 10:30. Mantang kamo dyan naghanda kan panguntuhan sa kusina, igwa lamang ning pinagpreparar ano tabi ang pinagsisibot-sibutan dyan na panira. Kumusta kamo dyan sa mga taga-Daraga? Albay District, Centro Legazpi. Mga pagtaraning niya tong lugares digdi sa laog kang probinsya ning Albay. First District, good morning kamo dyan sa Tabaco City. Nadadangog kita dyan sa paagikan 106.9 WGB-FM. Pati na po sa Gabos na mga taga Premier Distrito. Catanduanes, maray na aga. Kumusta ang panahon dyan sa Virac? Sorsogon, maray na aga man. Kamudyang tabi sa Kamalig kanla Albay, kumusta man? Ginubatan. Sa Tercer Distrito, kumusta man po kamudyan? Magiging kasabay-sabay ta si Pading Jimmy sa mo yung chief reporter, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Karen, si Angel, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control June Napolis, sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole Angloriani, Jimos Barrios, sa supervision iyan kan sa muyang news director Mardela. Si sumanadindaan mga istorya, si sumadanindaan mga istorya. Lokal, nasyonal, internasyonal, nagakadarangog kada bes na may bareta, news break, asin newscast major. Digdi sa DCGB, nababasa man sa samuyang official social media news portal, ang DCGB News Online. Mantang sa IT, ang broadcast mitabi internet worldwide netwide. Ang kasabay ta dyan, Jerome Nico Martinez. And naka-duty mo niyan on board ang OJT Smihali Isakat College, Billy Joe Buendia, asin Jazim Ariola. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Maray na aga dyan tabi sa mga taga-Ginubatan. Pwede tabi man kabo, magpadaraning, eto man, salamat man, may sarong texter. May isang texter tayo from Ginubatan. Basahin natin yan, yung text nindo, and primero kay Padingal, madali mo na Padingal, pasalamatan tayo ning kasuhapo na nag-text sa tuya na dua
maski puro paano, I'm very thankful in our own little way sa tingog kan Banoan. Tamay namumuyaman po, nag-aaprisar the way how we present and how we handle the program, and kung ang pigipresentar niya to na mga temas na aprisar man tabi nindo. Sabi din ni 5462, good morning Papa Ping, we need international news every day. Kasuhapon yan, dahil ko lang ini nagkabara sa tabi ha. Ngunyan ko tabi ka mo pasalamatan and acknowledge. And sabi naman ni 8430, thanks Pio, magayonon itong pigpadangog mo samo. Sana daily igwa kang i-play na mga arog ka iyan. This refers duman sa satuyang pinagpapagalan man na pighuhugot na kundi kitang nakakahurundig di lokal na mga resource person, minahugot kita, minaha-research kita, mga wires niya to online, mga personalidad na nakaka-explicar po kan mga pangyari, lalong-lalo na ngunyan sa international scene. Ano tabi itong gyera sa Iran. Yan. Salamat pong maray tabi. Very, very heartwarming. Igwa po ni nakakamuyaman po, maski puro pa. No. Sabi naman ni 6210, gulay na lubi-lubi. Yan, sa San Andres. Maray na aga tabi dyan sa ino. San Andres yan kan Santo Domingo. Yan, sa Karamuran, naglalabad asinda, nagdadangog. Maray na aga tabi sa ino. Bueno, diretso kita kan mga istorya. Tulos na may report ang Mega Force Patrol. Nasa linya si Compadring Alar Mario. Maray na aga tabi, Compadring Al. Please go ahead na. 1, 2. Hello. Go ahead, Pade. Go ahead. Salamat, sabi, pare. Widening na ang saro sa mga solusyon dan traffic digdi sa Legazpi City. Sigon kay Alcalde Isiamba Ismael, may mga lugar na digdi sa Legazpi na plano nindang i-widening and willing man ang mga tagsadiri ni Lote na i-widening ang sa indang lugar. Alagad binitin pa kan alkalde kung sa mga partikular na lugar ini. Ang importante, yaon ang willingness sa kooperasyon kan mga may sadiri ni Lote na posibleng tamaan kana pinagaplanong mga road widening na yan digdi sa mga lugar na talagang nagiging heavy na ang traffic. Sa kung ano nataraan sa kunyan, continuous man ang pagigibong dry run kan Traffic Consultative Council kung saan may mga area na may mga sistema na pinagsunod para mapakaskas ang dalagan kan traffic and maluway-luway nagiging epektibo man ini base sa obserbasyon kan publiko. Alagad na bako pa na pinal dahil continuous dry run pa sa nabigibo ninda sa Traffic Consultative Council asin kung maging epektibo ang mga dry run na yan, magiging ayan na permanente and ipapasar na ang amendment sa existidong traffic ordinance kan Legazpi sa paagiman kan chairman kan Committee on Public Utility na si City Councilor Attorney Bots Lucila. Pero sa kunyan, apuera kan mga dry run na yan paning na pinagigibo, nasabi kan alkalde, may mga lugar sa Legazpi na plano nindang i-widening sa mga masunod na alda o bulan. Kaya parte yan kan sistema na pinagigibong ninda para luway-luway marisolbiran ang problema sa traffic digdi sa Legazpi City. Kaya informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Compadring Al, sa istorya hali dyan sa luwas, mga developments man digdi sa tuyang palibot. Ano? Aramon ta daw yan kung anong mga lugar ang posibleng i-widening digdi sa Legazpi ta traffic. Ano? So that's good. Maray iyan tabi na igwa kita rin mga arog ka na plano ta
ako unta sa dai madakula po ang sa tuyang siyudad yan tabi. Maray na aga tabi kay Jonah Bernal Barcelo yan sa Baclayon kan Bakakay. Maray na aga tapos kay Madam Rose Azul. Maray na aga man tabi sa Indo and diyan sa Bugtong nagdaaran tabay sinda. Good morning tabi sa Indo diyan sa Bugtong. Si 9442, sir, ano po ang balita ngunyan sa Middle East? Thanks tabi taod-taod sa tuya yan na pag-uro-irestoryahan ta nganing ma-update po kita gabos kan mga pangyari sa Medio Oriente ngunyan magatabi kasubago nagralangkaw na presyo naman kang produktong petrolyo sa bilog na Pilipinas. In fact, bako sa na po yan sa Pilipinas kundi sa bilog na kinaban. Maging sa Estados Unidos de America, naga-increase duman an sa indang fuel pump prices $2 more or less. Ngunyan, kasuhapon duman sa Bareta ta na alas 5, may nabasa ako. So, grupong Piston malansar manin nationwide strike sa Webes yata ito. Inda ko sa natabi, tabangi daw nindo kami kung nanunungod pa man ang arog kayanta. Ang ipoprotesta daan ninda, so pagparalangkaw kan presyo kan gasolina, gusto daan nindang ibaba ito duman sa level na guran ito 55. Would that be reasonable patabi and logical? Tapos ang pigahaga dinda, saro duman sa pinagahaga dinda, valido ito is yung mag-adaptar pa ning kunyaning measures ang gobyerno to soften up ang epekto kan pagparalangkaw kang kunyan kan presyo kan petrolyo. Inigwa pa dumaning sarong Bareta pa na imbes na magpasalamat sa gobyerno, tinamuyaw pa sa gobyerno ta. Ano man ngayaan na ayudang 5,000? In these times, inda ko tabangi daw nindo po nindo madig up niya to ang logic, madig up niya to ang kung it is still relevant na arog ma-strike paparalisaron ang transportasyon. Tapos igwa pang nagko-question na man ngayaan na ititao kan gobyernong ayuda tama roll out na bagangon yan so mga sa tricycle yata ito pero sa Metro Manila mo na tama ba? Sa Metro Manila mo na ito and then comes now, it will trickle down itong 5,000 pesos na mga ayuda sa tricycle drivers yata po mo na yun. Ngunyan may nabasa kitang Bareta kasuhapon duman sa major newscast na alas 5 questioning itong 5,000 pesos. Daiman nga yan magkakanigo. Inda ko sa natabi kung at this point in time that the whole world is in economic crisis, marali ka pa, ma-question ka pa kang ititaw sa imong tabang, inda daw tabi. Kamong mga paraan tabay, kung medyo maray pa man iyan tabi sa talinga. And kung tama pa man sabi naman ni 213, good morning, Sir Pio. Please continue updating us with the news sa international scene. Kagayon po kaning programa mo tadakol na fake news and AI video ngunyan sa internet. Sa paagikan pag-discuss mo, naaaraman ko ang dapat tubudan sa dai. Avid listener mo kami sa daraga. Salamat po tabing maray. Digdig kay 62
sa mga taga-Daraga. Si Tata Mensoy na Bernal, maray na aga tabi isa imo. Urual daw nagdadangog sa DCGB, maski day ako nakaka-text pa minsan sa programa mo. Salamat tabi. Salamat man tabi, Tata Mensoy na Bernal. Ina ko sa natabi ta. Yun na nga niyan, marali da asinda condemning the government ta nagpaparalangkaw ang presyo kan produktong petrolyo. Ibaba da duman sa level na 55 pesos kada litro. Tapos there are those who are questioning itong suayuda yun na 5,000 pesos. Sabi ka na kahurunta, maray nga ni sindangaya tamay 5,000. Na kung pag-isipon, kung minalang kaw bagad yun ang petrolyo, bibawi man sa nabagaan kan mga operators, as in kan mga drivers, kisay. Sa riding public, dahi na ning babawian kung sain. Dahi man titawan ning ayuda na 5,000. Bako, di ba? Tapos mareklamo pa TNVS rider ata yun Hindi ko na itong nagbaret. Basta nabasa ko kasuhapon sa major newscast. Medyo makakunyan mambaya. Maray nga ni kamo taigwaning 5,000. The riding public sain mahagad nin 5,000 na ibabayad duman sa dagdag singil pasahe na ipapataw man sana kan mga operators, kan public utility vehicles, buda kan driver sa pasahero. And yet, ang titawan ning ayuda, su driver, buda sa operator, but igwa pag nag-question, kulang nga yan 5,000. Ano tayo? Yari, kunyan sa maralidasin na sa Webes. Sabi naman ni 5462, opinion. Maray nga ni may ayuda driver 5,000. Maglakaw sinda sa kalsada sa Manila kung may maku ang 5,000 hambugon sinda. Sabi ni 5462 sa Manila po ini. So nabasa akong news kasuhapon duman sa kunyan sa ining major newscast tang 5 p.m. Bako tama baga ma-roll out na ayuda ngunyan kan gobyerno sa mga tricycle drivers 5,000. Sain babawion kan mga tricycle drivers after na aprobaran kan lokal na gobyerno tan mga tricycle drivers baga ang minaaprubar kan frankisa kaan buda kang sa indang pamasahe so sisingilon ang lokal na gobyerno. After na maaprubaran iyan, patong na sa pamasahe, the burden will be passed on sa satuyang mga riders, ay satuyang mga konsumidores, mga pasaheros. And so mga pasaheros, dai nin mariresibing ayuda to compensate itong sudagdag na pamasahe. Ibagatabi. Tapos may nagreklamo pag 5,000 kulang nga yaya. Naku tabi, sabi ni 2472, good morning Sir Pio, still and always listening sa DCGB. Arual daw DCGB ako, day po kompletong aldaw ko kung day makadangog sa Indo. Lalo po sa programa mo, tingog kan banwaan and Bicol target tanadangog ko mga bareta sa international. Salamat tabi, 2472. Thank you so very much. Inda ko kung sa Webes managad, ilawos paninda yan na rally na yan. Tabi, kan mga nasa transport sector. This is not the doings kan sa tuyang gobyerno ining pagparalangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Biktima ang bilog na kinaban ka ini. Tabi, may nagpadarangan sa kasubagong maagahon nin video sa messenger, pigagapo so petron, pigababandalize,
Oy, inako sa natabi man ano. An sa tuyang dapat na kondenaron, so pananamantala, itong so igwa kaning istak dyan na rinibo pang petrolyo sa imong tangke, ipipabakal mo tulos, ipipabakal mo sa itong so istak mo ngunyan na nabakal mo sa barato, ibibenta mo tulos pag minalang ka ang presyo, ninghalang ka naman ang presyo. Yan. Sabi nga ni Congressman Joey Salceda dati, sa Congressman Joey Salceda kan 2nd District Albay, igwas yan ning pinag-unambitan na kung bibikulon, tagulpi bagay ning mga inputs na ipigpapaluwas na si Congressman Joey Salceda dati, kan 2nd District, inputs on how the government can soften up the economic impact. Igwa duman akong nabasa sarong porsyon na kung ang mga konsumidor ngaya nagiging biktima kan tulos na paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo, kaipuhan man ngayon na may hustisya sindang makua kung minababa man ang presyo kan produktong petrolyo. Gustong sabihin ni Congressman Joey Salceda, pagbaba kan presyo kan produktong petrolyo, dapat outright ibaba man. So, pump prices dyan sa mga gasolinahan. Ibaga, hilinga. Kasubanggi, igwa ko mga amigong na nag-arapod naman, na tamilima oil price hike ko ning todo, sobra sa 20 pesos baga tamilima oil price hike ko ning todo, so ibang mga gasolinahan nagasabi, dahil na ngaya kaming diesel. Pag tinaraman kakaan, wara na. Dahil nakitang kalaban-laban. Bako taday man kita tatao mag-inspeksyon kanhain bungkali daw sa indong mga tangke dyan. Bako. Ito ang dapat niya tong pagralihan. Bako itong so paglangkaw kang presyo. Tabako tang kagibuan. Abuda sumareklamo pa na 5,000 ngayon. Ano ngayon? Kadi itong ngaya kaya. Ay, nako. Yung grupong Piston Databe ito. 5462. Na politikan 5,000 kan mga driver na Dabawenyo nasa Manila. Iyon na naman. Inda nga ni itabi pwede siguro may mataramsa na kontra sa gobyerno. Sabi naman ni 4498 nagbabiyahe ini nasa Region 4A siya nagbabiyahe sa tuyang barkadang driver. Ang arog kayan boss mga makasarili pig-iisip lang nindaan sa dire. At this point in time nga kasubago baga kahoron ni BPRD sa ito si Director Dindo Nabol. At this point in time na magkakunya na magmakulog na kitang mga konsumidor sa kapwa konsumidor na kutabi. 680 yun. So panawagan na i-suspend mo na so excise tax kinavat sa fuel, okay pa adto. Yan, okay. Tama ito. Okay talaga ito. And in fact, naghihiro na nga ni iyan sa Kongreso. Urgent na yan So, pagtaonin na emergency powers kay Presidente Bongbong Marcos Jr. And that includes itong pagsuspender ng una kan excise tax, buda VAT, yan. Okay nga ito. Tama yan, tabi. So, panawagan sabi ni 680. Pero, transport strike, bagang dai naman adto kaipuhan. Problemado na nga ni kita sa mass public transportation, maga-strike pa. Wara man kita nako kung tano sa arugkaan. Sabi ni 680. So ayuda na 5K maray na nga ni adto taigwa. Pero an uro ayudan ang dapat wara na nga ni an. Opinion ko na suspend mo nay so mga tax sa fuels is enough para makosyon so efekto nin kariribukan sa Middle East. Tapararyo man sa nakitang apektado, mapa driver, commuter, kinaordinaryong Pilipino, sana di na kita magkawatak-watak, tabagang pobre laban sa pobre sana, baga pararyo man sa nang nagahikahos sa buhay. Salamat tabi, 680 sa imong kunyan. Ining kaputan mo, so sa update sa plete, hahalatun talang tabi mo na, so kunyan, Endimar, tabi, Endimar,
Go ahead, Endimar. Endimar. Tango niya nitong semana ngunyan itong semana. Roger, Endimar. niluwas na. Wow, very Niluwas good. na, Papa P. Ngunyan pala. So, inaprobara na so rekomendasyon ng LTFRB, inaprobara na kang DOTR. Oho. Ang aumento sa pasahe ka mga jeep dahil sa pagitaas ng presyo ng petrolyo, darakang tensyon sa Middle East. Sa anunsyo ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez, ngunyan na Martes, March 17, ang pamasahe sa tradisyonal na jeepney may taas 10 piso, kaya magiging 14 na ang base fare kaini. Mantang so 2 pesos man ang dugang sa modern jeepney, kung saan may taas na sa 17 pesos ang base fare kaini. Sinabi ni Lopez na magkaka-epekto ang aumento sa pamasahe sa Webes March 19. Yan. Oo. So, bayang Daraga Ligaspi, imbis 13, 14 na. 14 pesos. Yan. Tapos kasubago hindi maradago kuso mga add-ons Ito sa kunya nito, sa bus. sa mga provincial buses. Sa mga bus. Oho, yan. So 14 na palan. So flag down rate kumbaga, Hindi baga, ang kwintada ka ni straight man sana. straightan. Kaya Santo Domingo, kumpiran kilometro ang 12, Oho. times 14. Times, yun, and times, 12 times. 14 kuning kaso. Straightan. Yon. O, yun natabi na so sa kaputan. Thank you so much, Endimar. That will be effective sa Webes. Yan. Kaya na nga ni, mawelga pada so piston. O, ano pa o yan, at kung pag-isipon nga ni iba gano, maski ining mga operator, sa totoo lang, ang mga operators, dai man yanin problema. Kung sa tuyang paghilingon ng pag-analisa ro nata, pag nagtaas ang presyo kang produktong petrolyo, ipipasa nindanduman sa boundary. So driver man, ipipasa sa pasahero. Sugabat. So operator nagahalat sa naman. So driver, igwa man siyang benepisyong makukuha duman sa boundary. Pag abot duman sa pasahero, there goes the end of the story. So pasahero, question mark, sain makuha, kan itong so matitipak duman sa tuyang kwarta na idadagdag duman sa pamasahe. So sisay ang nangangaipo nin ayuda. Is it the operator, is it the driver, or is it the riding public? Iyan magatabi, ano. Kaya itong nagtatsar pa kang 5 mil, Isus Mariosep naman. Sa bareta tayo itong alas 5 kasuhapon, nabasa tayo ano. Pati po baga pamasahe sa tricy ang pamasahe now sa pandemic pa yan, dahil man nagtaas naman lamang ang pamasahe. Yung pa nga niya sa tuyang aramon man, once na ilangkaw iyan tabi, pag bumidaba ang petrolyo sa world market, ano ang assurance na mabultayan sa dating kunyan, sa dating rate, ano. Maray na aga tabi dyan sa mga taga-tabon-tabon. Sabi ni 1751, nag-antabay sinda, ano. Good morning, Sir Ato Lim, dyan sa Petron, Tapgas Gasul, maray na aga. Sir Ato Lim, mabuhay ka mo dyan. And kay Sir Popoy Balmes, dyan po sa JRB Calibration, sa Lapu-Lapu, maray na aga sa inyo dyan, sa Gabos. Baterya, mga goma na yan, de kalidad dyan po kay Sir Popoy Balmes. Sabi naman ni 680, sabi digdi, may nakita akong post sa FB, base sa experience niya sa pagsakay. Dati kamalig to daraga is 30 pesos na nga na. Dati 20 pesos only. Kamalig to Ligaspi is 40 pesos na nga na. Dati 30 pesos. In understanding, dagdag 10 pesos po ang pamasay nga na sa jeep. Kung araw po kayo ni, ginubatan to daraga or Bio is now 40 pesos, dating 30. Ginubatan to Ligaspi 50, dating 40. Sana ma-confirm sa LTFRB kung tama ining increase. Plus 10 na pamasahe sa jeep paglampas minimum. Yan. To answer your question, dai pa dapat nagsingil ding halangkaw na plete, tadai pa man so tarifa, sa Webes pa sana ma-efekto, and the computation is, yan, dagdag na base rate, so dating 13, magiging ng 14 pesos.
Yan, computation tabi. Maray naga kay Sir Art Gomez, dyan sa Tabon-Tabon Kandaragalbay. Maray naga tabi isay mo, Sir Art Gomez. Thank you so much po sa imong paghinadyugman digdi sa Tingog Kanbanwaan. Oras Pilipinas, alas 9:38. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa alinmang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Bridgestone Legacy is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legazpi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legazpi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo.
Luya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumbaan mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. And fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawa Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Duro-diretso pa kita kan istorya dyan sa palibot. Dumandaw kita sa Premier Distrito kan Albay. DCGB. On the spot report. Kumpadreng Jomar, good morning Tabi and go ahead. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. With honors, sundo na ay honors ang presyo kang gasolina digdi sa First District sa tabako. So diesel, cum laude sundo sa summa cum laude, luminapuas pa. Luminapuas pa. Sobra sa Sinibot kong unyan, 15 gasolinahan. Oho. Ang may saro pala na dai nakakuha ki honor. Yan. Aber daw Tabi, for the sake of public consumption, arin so pinakabarato, arin so pinakamahal. So, pinakabarato sa gasolina, so ning halat ko na, this kayong training, NN5, ang premium niya, 78.95. Okay. Then naka-line of 8. So regular 77.95. So diesel 98. So ang gasolina niya ano sa nini ding honor. Oho, sain makukuha iyan na NN95. Digdi iyan sa kanto kan Rizal Street, Buda Riosa Street. Yan. Bunto Street. At least diyan sa tabako. Pasiring duman sa terminal sa pier. Opo. At least diyan sa tabako, kumpadre, City of Tabaco, igwa pa ning gasolina na dai pa minaabot sa gatos ang litro. Yan. Sige. Okay. Ang suminunod yan ng mga gasolina, arog kanso sa ano yan? Petron, muna sa iba pang dayong mga pangara, nagdadalaga na sa nayan sa 82 o 81, sundo na mga 85. Igwa maning day pa inabot sa gatos. Sige. Bako yan na diesel ha. Ang diesel, ibang istorya ang diesel. Oho. Ang diesel digde, cum laude na pinakababa, line of 9. 90. Tapos, hanggang summa cum laude, 99 bagan summa cum laude. Oho. May luminapuas pa. May ganang luminapuas. Social, 101.90. Oho. So, V-power niya, kan diesel, 110.40. Mahal. So, iba man, nagdadalagan sa 105, 97, mga arog kayan ang presyo kan diesel. Kadaklan talaga kadaklan 99 so mga diesel. So bali yan pa rin Pio ang presyo ang digdingon yan sa tabako. Na so iba kasud mapasana
out of stock na da. Pero ngunyan, pagkaaga, burokas. Igong stock. Burokas yan. Yan na May sinasabi. nag-deliver na matangang banggi. Oo, matangang banggi. Yan ang sinasabi. Tayo ang dapat pigraralihan, bako. Roger. Sige. Na nagkaurobos ang key-stock, pagduman mo. Sarado. Dain na Ano daan. nga ni, makonsuelo. Aha. Di, nagmotor lang ako. Pauli ako sa malilipot. Aha. Maagihan ko sa sarong gasolinahan. Aha. Ay niya, igwapang barato. Uli ako, kinuha ako sa 4 wheels ko. Tara di man sana. Aha. Pagbalik ko, out of stock na ngayon, sir. Sabi ko, alas 11 to, nag-out of stock ka mo. Oo. Iyon, pade, ano, makulog sabo talaga. Pure na panamantala siguro yan eh. Imposible naman na rinibong yaon dyan naka-stock ninda, mataram tulos, out of stock na, then pagkaaga, yaon na, igwa kasi na, pagkaaga, igwa na. Nag-deliver sa oil tanker, haligid sa Manila, 30 minutos na. Iyo bagano, ay nako. Oo. So sa Roman, hapon naman mga pag-ipa tabako ko, ang gamit ko na so, ulo na danata niya, kung gasolinaan ko na doon ito sa aga, ano na yan? Alangkaw na. Malangkaw na. Pag-agi ko naman sa barato, sarado. May nakakordon. Oho. Di nagdiretso ako sa hanap ako sa tabako, naghanap ako kiburo barato, pero mahal na. Iyo. Di, kuminarga ako. Pagpahuli ko, bukas na naman. So, sarado. Tanag mahal na sa presyo. Correct. Ay, naku, tabi, ano. Iyon, mga sistema. Wala na may panigpiyo. Dumang kita so pinunang ko na bagang istorya kasod ba Oho. sa programa mo. Manungod naman ini duman sa mga sakayan na nagbabiyahe. Buda sa mga habal-habal sa Isilacan San Miguel. Yan. Ini huli ta may mga nagburutuan ng informasyon na nagpamahal na kipasahe. So, habal-habal. Habal-habal. Buda sa sakayan. So, ano ini? Sakayan dagat. Sudikatig. Oho. Dikatig. Yan. Anda ko lang problema rigde. So, abal-abal, tayo man na. Yan. Illegal ba yan? Illegal nga niyan. How can you sanction it na illegal? Paano mo ma-regulate ang sa ng plete na illegal? Ang operasyon na once sa pig-sanction mo yan, pig-considerar mo na, pig-tolerar mo ng illegal. Ang gigibuho na sana, arog kayo ni. Sige. Nakatala na magpasyar sa Isla San Miguel, daro mismo sa alkaldina, manginginot mo na sa chairman kang Committee on Public Utility, para kaururo noon sa mga grupo. Nadaingo na pakataasan. Na magsabay man lamang, duman baga sa mga request nga di sa sentro, pag nag-request na mataas so pasay ka tricycle, di sa kaman sila magpataas. Pero, daingo na pakadalingo niyan. Day manginutan. Day Tapos, mag-sar. ipapamonitor na lang daw sa mga barangay officials pag may mga reklamo, ang solusyon, aramo kung ano, Ano da? papasyar ang KLTO. Ayan, nga day biyo palagod na sila makabiyahe. Tama yan. Biyo palagod. Mangigsanan diyan sa mga taga-LTO bako. Maski sa mga deputies na traffic enforcer, Yan. may kasabay na mga pulis, Yaning biyo pa. Iyo tama yan. magsala, biglang rollback yan. Sige. Kaya yun nga na, agyong sa pakiyoron, tanayaman pwedeng magpasarki ordinansa Iyo. ka illegal ang operasyon kan mga mga abal-abal. Correct. So, yan pa din Pio, ang papaitin mo na makihuro naman yun. Correct. Yan ang report. Jomar PND, CGB. Salamat kumpadreng Jomar. Bultadahan tayo ang taod-taod tabi, ano? Na-report man ni Padeng Jomar because it is of general application. Makulang yan sa tabako, ha? Lalo itong sa habal-habal. Si Angel, may dagdag mo ng istorya. Angel, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Mga kahurong tangon yan, Sir Pio, si Alfred
matapos ni Sir Pio na kasukapon, pinag-convene na kan alkalde ka na syudad itong mga nasa laduman ka na businesses digdi sa Legazpi City dito. Kaibahan na nga ni ang mga personahes man ka na Department of Trade and Industry Bicol. Kung sa nga ni personal na nag-atindir duman sabi Sir Pio, si Regional Director Dindo Nabol and apan kasi bagong sa pagpurunta, they recognize man ni RD Dindo itong naging experiences man kan LGU Legazpi dahil ta positibo in sabi Sir Pio na naging resulta. Halaran ko lang Sir Pio ni Mayor, good morning po. Nasa na linya si Sir Pio Fernandez. Kumusta po Mayor? So naging resulta ka na paghuron po sabi kasumapon. Good morning po. Pio, sa tabay kasi ng programa. Maray na agad-tabi. Yes, Sir Mayor Isa, maray na agad-tabi. Belated happy birthday po tabi. And salamat sa oras sa programa tabi, Mayor. Yes po. Sorry, palitan kami cellphone ni Angel. Okay, ano ba Opo. Sir Opo. Pio? And primero, belated happy birthday and salamat sa oras tabi, Mayor. And good morning. Welcome sa programa. Ayun po. Salamat po, Sir Pio, sa imong pagbati tabi. Opo, primero, Mayor, itong suhururon kasuhapon, would you confirm na ito po so activation na kan City Price Coordinating Council tabi? Yes po, i-reactivate na po sa tuyang council para pag-abot kang pagpresyo as in sa paglangkaw. Sa tuyang tiga-asahan tabi dahil aram tama na panaglangkaw ang oil, naglangkaw ang kuryente, bini-effect yan sa gabot sa mga goods tabi and services bigay sa tuyang patapang syudad. So, dapat maging proactive kita sa tiyon. That's why we did that meeting kasabay sa tuyang sanggunian para mataramta at madawag tamahan ko anong pwede tang gibuhon in advance. So, more on brainstorming tabi sa kapag na nangyari. Ako nagpapasalamat. Yaon ko sa hapon duman ang mga grupo, as in mga boses ka negosyante. Yaon po ang DTI. Yaon na sa tuyang may ghost na Regional Director, Sir Nabol, RD Nabol, and yaman po ang tuyang Provincial Director sa DTI na Sir Noel sabi. Bunaw. Opo, now tabi Mayor Isam, ano so kunyan, ano so nakahamanan taang City Price Coordinating Council baga gari dakula very encompassing an poder, and that includes itong so sa monitoring kan oil pricing and oil move ining so mga stocks tabi. At ano ang napagkahuron ng tabi, Mayor Isam? So far, when it comes sa price hikes po kang mga goods sa digdi, including the construction material, they are allowed to increase up to 10%. Pero not as early as now, DTI po ang masabi ko, no rin po the pera, pwede mag-increase. Pero hanggang duman lang po ang price increase sa 10%. Opo. When it comes to the oil tabi, or gasoline, ang pinag pong mga kasing bag, well in fact, yung manang kataram-tarami, wala nga kaming mandato dyan, sabi kang DTI, dapat po hali sa DOE. Nugad, wala pong nag-attender kasi hapon duman, kami man po nagpadara sa surat para magkikong representative, as in madawang sa ang side ng Department of Energy sabi, para magsimbag ka ito. Pero, ito po, na-finalize ni kasi hapon, so sa yung brainstorming, and for next week, ma-reschedule po kita giraray. Hopefully, kasabay na po ang representative from Department of Energy, and siyempre kasabay po dapat ang ALECO. Iyo tabi, Mayor Isam, digdi po nagkakaigwaning kunyan, kapirdehan kitang mga konsumidores, tadai digdi kita ni Department of Energy na nakakahuron sa region, and inda ko sa natabi kung ang mga Price Coordinating Council, be it city or probinsya or municipal, kung igwaning poder na or napagkahuro na ni dumakaswapo na pwede ka mong bag-inspection mananggad kan actual na stocks ta ang nangyayari ma-increase sa agang presyo, so nagkakaper ang mga gasolinahan mataram out of stock na dai man yato na sisiguro kung talagang dai na, pero kinaagaan alas 5 pagbukas igwa ng stock walang kaw na sa presyo. Opo. Tama sa Sir Pio. Opo. Napag-ulayan nila yung kaswapon. So mag-ibo man po kami TWG, Technical Working Group, kasabay ang different agencies that are involved, including man po ang Albay Chambers and Commerce, kasabay duman,
kasabay po sila sa TWG na physically maikot man po para magreparo dahil ikaw man pong puder ang edad, ikaw pong puder ang DTI na mag-ikot at yung magreparo lang tabi. Asin magtabang para sa mga konsumidores na posibleng maapektaran tabi kaya ni mga price hike tabi ang mga goods tigbi, mga Ligas Peños and Albayanos tabi. Ay, opo. That's very good tabi, Mayor. That's fresh news, breaking news na kamo po magibo na kang composition kan technical working group na iyon ma-monitor kaining mga stocks budahiro kan presyo ining at least stocks lamang na dai man masyadong madihado ang mga konsumidor ng petrolyo na kung baka may nagtatago, may naguhord tabi, Mayor Isam, then ipipabakal kinagahan sa langkaw ng presyo. Tama ka po, Sir Pio. So we are protecting the consumer on this dahil aramtaman na sa mga panahon na rin ni Pio, kita nagtatarabangan tabi. Dahil kita nagkaabuso, dahil kita nagkugurulangan o nag-take advantage of this kind of situation tabi. So I know na ito yung mga investors, mga negosyante po dito, ito yung pagkakong sila, they know what to do and they know how to comply. And siyempre, aram ko man po na tindaman mismo audok man sa idang buhos na magtapang sa lalo-lalo na po sa mga panahon na arugano. Mayor Isam, pardon kung medyo napapalawig-lawig po no arin tabi nindo yan magigibo na mabibilog ang technical working group and no arin sila malibot tabi sa mga gasoline stations dito sa Legazpi. Tigigibo na po to team kang technical working group and hopefully early next week set na sa meeting and on the next day siguro after 2 days pwede po kita maka-inspection, joint inspection including all the agencies involved natin sa TS. Gimonta po yan ASAP dahil we need to protect our consumers natin. That's good, very good. That's breaking news. ASAP nagigibuho na nindo yan tabi po. Now, duman tabi Sir Mayor Isam sa kunyan sa lado kan tricycle digdi sa Legazpi nasa poder bagang kan lokal na gobyerno through di sanggunian so pagpa-increase kam pamasahe any information tabi coming from city government, go ahead. Yes, opo. Kasi yan po yan, ang may kapot po kayo is Vice Mayor's Office. Sanggunian po ang pag-increase po kaya. At yung nagapot pa po yan kanina nga si Councilor Butch Pesila kasi nagre-request po ang mga tricycle drivers, mga toto drivers and talagang nasabutan sa RPO dahil almost times 2 ang bayad ang bakalinda kang gasolin pero ang pagsingil po nila sa pamasahe ay panaglangkaw and I asked them kinaulay ko man kanina and nagtauman ako sa po yung idea na in case sabi kasi nailintaman garo maobligar talagang lumangkaw sagkod dahil na bumalik po sa dating presyo maobligar po kita maglangkaw kang rate or pagsingil po sa pamasahe. Pero sa kuya lang pakiulay, sabi ko kay Councilor Attorney Butch Pesila, kung pwede, may lamang magkigwang staggered increase tabi. Sabi yun, kung ma-increase kita ngayon na week, dahil pagsaroon tabi, kung namamit ta so tigahabol tang increase sa fare tabi. Let's just say, kung dating 12, ibong 15, baka pwedeng kada semana, piso-piso lang para dahil tulos pamatihan kang mga konsumidores sa atin. Kunwari, ang ngayon na week, plus 1 peso, and for next week, plus another peso, and masunod na si Manager Right, plus another peso, pagkot mabuta po itong atigahabol tang price increase. Yun. So that's fresh news again tabi coming from you, Mayor. Na iyon, so sa imo man na suggestion, dahil man masyadong magabatan sa mga riding public insofar as tricycle is concerned sa laog kan Legazpi po. Now, Mayor Tabi Isam, sa hoarding, ano sukun yan? Ano so na pag-urulayan kasuhapon duman sa Price Monitoring Committee, itong council Tabi, digdi sa jurisdiction sa Legazpi? Yes po, sa Price Monitoring Team sa council, yan na po, kasabi na po yan sa bilibutang technical working group dahil siyempre haramtaman na pag nabilig sa na ito, yan po ang mga taong maikot, ang grupong maikot, and ganda po mailing. Kung sisay talaga nag-hoard, sisay nag-increase more than the given price increase lang kang DTI tabi. So, dapat po mailing. Kasi mapagalman minsan, araw mo man sa tiyo, mga uring-iting sana, tapos mag-physically tanis po mailing tabi. Iyo po.
Kung igwa ka patabing gustong idagdag man in these trying times, lalo na sa mga taga Legazpi, madangog tabi kami, Mayor Isham. Go ahead, tabi. Yes, sabi, city government is trying to do everything para malimit na ang pag-increase. Well, in fact, as our regional director of PCI said yesterday na ikuha pa kitang goods for 3 to 4 weeks na goods. Pagkapot po sa processed goods yan po, processed goods ang kapot ng DTI. Garo na iling niya po na wala pa na ang rason para maglangkaw. And let's see, sabi, for this coming 3 to 4 weeks, sabi, dahil yaon pa po ang supply digdi sa tuya and wala pa po, dahil pa po kayo po sa magpababa, sabi ko supply. Pero siguro, pag na magpababa si mga supply, dahil lahat naman naglangkaw ang presyo ng petrolyo, paupitar na po mag-increase. So, let's see. Inanta po kung Naputol yung ating tawag, tabi. Mayor, pasensya na po, tabi. Inabot na ka na minuto, tabi. Ining susatuyang limit sa call si Angel, yan. Dali, tabi. Mayor, yan, tabi. Mayor Isham, tabi. Opo. Hello. Opo, pasensya na po, naputol. Sige, tabi, we will listen duman sa naputol mong pahayag. Go ahead, tabi. Yes po. Clearly po, every week magkakagawa po kita ng mga updates kasi next week magkagawa po kita naman meeting with the TPI. And let's see kung ikaw po silang taong giraray na panibagong memo sa tuyan, kung kayo po na ba mag-price increase or kung pasain po ang price hike task and kung hanggang sa'yo po kita pwede mag-price hike. So, with this, aram po tabi, ang kapag pakiulay lang na negosyante na nag-supply si kabus na mga ideal foods dito sa patayan patapang siyudad, please lang tabi, magkarabang kita sa organic klaseng panahon dahil it's the right thing to do. Dahil kita masala kung gibon tantama tabi. Salamat din maray, tabi. Mayor, God bless and mabuhay ka po, tabi. Thank you, tabi. Sir Pio and Marina ko po girarayataan po nindo that the city government is doing everything, proactive measures para malimitaran ta at maprotektaran ta ang mga tutuyang padabang consumidores natin. Salamat po. Thank you so much. Angel? So, yan na, Sir Pio. Si Alcalde Hisham Ismail, manungod man sa resulta kanhururo na kaso hapon dyan sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Salamat, Angel. At kung ito, mga major news ito na sumadahon taon. Thank you so much, tabi dyan. Sa imo ba pakipaabot, pasalamat kay Mayor Isham. Sige. So, yan, Sir Pio, ang mga dagpang mga barata halis sa luwas, i-involve sa DCGB. Salamat, tabi, Angel. Bago kita mag-news, i-recap ta itong pahayag ni Mayor Isham, mga major policies, gigibuho na, ASAP, bibilogo na technical working group, na iyon ma-inspection dyan physicalmente sa mga gasolinahan insofar as yung territorial jurisdiction kan Legazpi is concerned. Tanganing ma-determinaran man agad itong mga nagsasamantala na minasarado kan gasolinahan kung igwaman, dahil kita nagtataram na igwaman, mapreventaran ang pagsamantala. Yan, malibot yan, ASAP. And ikadua, itong sa increase sa pamasay sa tricycle, antara mo ni Mayor Isham, igwa naman agad, ning kahagad na sangguni ang panlalawiga, panlunsod, tanasa poderan kan sangguni ang panlunsod, nagpaabot na sa iyang informasyon si Kagawad Boots Lucila, Attorney Boots sa transportasyon iyan komite, ang suwestyon na ipinagpaluwas ni Alcalde Isham na Ismail, menswalan lamang an kunyan pag-increase na talagang kaipuhanan man da ipagbiglaon. Ani katulo itong sa hoarding, itong mga sa negosyantes dai man magsamantala and magtarabangan. We will be right back. Nakautang kitang halawig na minuto sa bareta diyan sa newsroom, pakalis ka ini. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po!
Nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs. At Mabel Fashion Unlimited, we have it all, from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi branch on the second floor level. Our Pidoran branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabon, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. 8 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakaresibi ng kabilugan na 646 na report ang Department of Energy o DOE kontra sa mga iba-ibang gas station. Gabos na nairehistrong reklamo pigpapairarom sa balidasyon kang DOE, Oil Industry Management Bureau, asin pinag-aadalan kan sa indang legal team. Initanganing madesisyonan kung kakasuhan ang pigrereklamong gas station. Enot nang nangapudan ang DOE sa publiko na i-report sa inda ang mga bako otorisadong pag-itaas kang presyo ng petrolyo kan mga gas stations na pig-aporbitsaran kang krisis dahilan sa nangyayari sa Medio Oriente. Yan ang Baret Ahali sa Newsbiz. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026 for DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs.
At Mabel Fashion Unlimited, we have it all from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi Branch on the second floor level. Our Pidoran Branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabud, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Tibaad lamang kon so LTFRB siguro pero dai na kita maghapot kon kaipuhan paning matrix o kon for consideration na sa naman basta sa Webes sa sida magpa-increase bako pangunyan tabi ha o dai nang ana magparairiwal kung kaipuhan pang matrix o dai ta konsideraron ta naman ang panahon ha. Basta sa Webes na magpa-increase lamang bako ngunyan ha. Kung igungunyan ni magpa-increase sa plete ireklamo tapo tabi. Pero sa Webes dai na mag-iriwal kung may matrix o dai pata automatic na yun And for logical and sabi na nga ni ining real talk lang kay po naman talaga mag-increase. Sabi nga ni chairman kang LTFRB Vigor Mendoza it was the most difficult decision man ngunyan na ginibuninda. Yan. So dagdag duman sa flat rate sa mga PUJ piso magiging 14 then igwaning succeeding na persentabo yan per kilometer tabi po so straightan man iyan tabi pigo-compute iyan tabi igwa kaan baka diyan na hapon baka lamang makisuyo kita sa kunyan sa LTFRB Bicol diyan na hapon yung tropa may makahurong kita diyan na aprobara nangun yan so fair rate what will happen naman digdi sa tuya kung mga dagdag pa although aramta naman yan nasa Webes na ni-implementar. May report pa kita sa luwas. Kumusta ang linya kan sa tuyang tropa? Si Joshua Bode si Karen. Joshua, good morning. Please go ahead, Joshua Tabe. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagdag niya tong bareta, dahil nangyayam mo na ako mataram asin mapa-interview. Kahirak asin kadakol ang mga mararabasan. Yan, Sir Pio, nasimbag sa DCGB News ni Municipal Accountant Alfred Salian kana munisipyo tabi Sir Pio kana Daraga Albay. Matapos pasyaran niya to unya na pagkaaga para ihapot ang may kinaraman sa delayed na sweldo kan mga empleyado kan lokal na gobyerno. Kung matatandaan, naibugan niya ito na istorya kasuhapon kung saan pinag-call out nasabi ng opisina ni Mayor Victor Perete na pakarayon ang trabaho tangani makasweldo na ang mga empleyado asigon sa alkalde makasupog para riyong nagatrabaho asin para riyong nakakamati ng gutom. Nag-follow up kita niya na pagkagatabi Sir Pio asin dito ang napanyatong kasimbagan kung saan dagdag pa kan nasabi ng opisyal handa naman na atubangon an anuman na consequence siya kaini kung kasuwan niya handa man niya ako dyan pero ngayon ngayon ako na mataram asin mapa-interview ta may mga mararabasan daw ta may mararabasan dahil niya pinag-expound pa iyan sabi ko nga Sir niya kung kasuhapon i-call out ka mo mismo ni Mayor sa flag ceremony sabi kan accountant sarap nga siya sa pwedeng maagihan. Naku, biniltadahan man si Mayor. Kung magtarap nga ako. Pero kung nga pag taong nga kigo signal si Mayor, makauran mo si Mayor, magka-kigo signal na magpa-interview ako, through letter nga pwede ako magpa-interview. Jesus Mariosip, ano na pangyari? So, dahil siya mataram ta may mararabasan, including the Mayor. Iyon sabi niya. Jesus Marios. So, igilid na yan. Ano ang assurance na ma-speed up na itong mga remaining susweldong na ipanare-release? Asikaso naman tabi Sir Pio, yan sweldo. In fact, sa iba nakasweldo naman, sa iba lang anday pa. Kundi sa ibang detalye,
dahil na to Sir Pio na hugot, dahil nagdamo na siya mataram, and dahil mo na siya pwedeng magpa-interview. Dahil lamang nagataram kung ano so nakaulang and anong pinagigibutanganing so stack up kang proseso mapahidali. Basta ang taram mo niya dahil sa mataram tatibad pati si Mayor marabasan. Aha. Dahil naman ako nag-apot niya ko, paano niya ko sir na may marabasan? Iyan nga, anday ko na muna pwedeng simbagon sa imo. Mag-Yusip na pangyari niya. So what was the assurances na dain na ini mangyayari pa? O makakakuha na yan sa mga succeeding months pa na may speed up ang sweldo? Dahil naman kaya ibang naon ng bitan tabi Sir Pio. And dahil naman kita ibang hapot bilang pagrespetar naman sa iyang inot na kasimbagan. And okay man, so olay mita di Sir Pio. And yun lang ito ang simbag sa tuya. Dahil mo na taram and mapa-interview. Something is developing. Pakikwanta Diyos wa nataarog ka ng simbag ka na accountant. Kay alkalde na nagkunyan. Alkalde na nag-orden tabi na pakihidali man and pinaghapot niya to. Pipahapot bighapot mo. Anon magiging simbag natata na delay. Antara mo dahil masimbag patibagan sa mayor marabasan. Mariusip naman. Ang sabi Sir Pia, dahil ako, sana ngayon masabutan mo ako. Dahil ako pwede mo na magpa-interview ta. Kaya rakman niya kan mga mararabasan. Ako, sir, kaswapon po, pigkulot po kamo ni Mayor sa flag racing. Saro nga sa pwedeng marabasan. Ay, sus, Mariusip. Yan nga, dahil ako pwede mo na magpa-interview. Pero ngayon kung magsabi nga sa mo si Mayor na magpa-interview nga ako, through letter nga ya, pwede nga akong magpa-interview. Nagpapasiguro bang kambuhay niya sa accountant? Pero nga sa ngunyan, sa akin nga tayo dahil nga mo na. Dahil nga yung una. Tapi respeto niya man. Respeto taman sa accountant. Ano daw nangyari? Something is, kumbaga sa tornilyo, medyo baga dapat may higutan gayon na kwanta dahil nagdatarama-tama ang pyesa. So, kumbaga, so may problema. Gusto sabihin, may problema. Igunin dapat na i-patch up gayon. Ha? Kaya sabi nga naman, Sir Pio, kung ano man, kaya niyang handa niya man hampangon, ano man ang maging konsekwensya. Kasuhan niya ako, kaya ngayang hampangon, o ano man niya, kaya niyang hampangon. Dahil man gayud nag-abot duman sa magkakarasuhan, basta ang gusto mo sa nakan alkalde, may speed up naman lamang yan, buda dahil na gayud magparakautro pang madili ang sweldo. Sabi ba kan alkalde, kaya rakman gabos nga nagtatrabaho. Matindi. May something tabi gayo Joshua. May kay puan. Kaluton. May kay puan na kutkuton kumbaga. Kamote. Sige. No assurance na dahil na mangyayari yan and dahil pa ning assurance kung ma-speed up na ma-release yung mga remaining pang dahil nasa sweldo. Basta dahil na masimbag, dahil na ma-explicar, tatibaad kung igonin mga marabasan. Ay, nako. Sige. Anyway, Sir Pio, yan ang dagdag niya tong istorya. Follow up, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya. Halik yan sa Daraga. Mga noorin ta, mag-uro istorya naman kita dyan sa mga amigo ta sa Daraga. Aramon ta what's happening. Si Karen Nicole Ala. Karen, good morning. Please go ahead, Karen. Sabi Sir Pio, lininaw man kan Albay Police Provincial Office na regular naman talagang pinag-monitor kan mga kapulisan ang mga pamisuan kan kudo sa probinsya kan Albay. Matapos itong matatanda na pahayag ni Board Member Melissa Abadesa na dapat nang mag-aktibat ang mga ini dahil sa mas alangkaw pang pamisuan kan todo dito sa Segundo Distrito. Sa pakipagpurong kan DCGB News kay Police Major Maria Luisa Tino kan Albay Provincial Police Office, sinabing bago pa ang naging payag na ang abogadang kinatawan, may inisyatibo na talagang hipatura na pag-monitoran ang mga gasolinahan, pangani sa na maging information headquarters na talagang may pagsaangat na ang mga gasolinahan sa presyo kan crudo. Mantalinin o serpiyukan na hepatura, nabako man talaga ang Albay CPO ang talagang magtatao penalidad sa kung kisay ang may mahilingan na mas halangkaw akin patas na pagtaas kan todo sa ibong kan mas purwa baba na presyo kan todo sa ibang distrito sa pagsabing ang sistema sa nakan mga ini
ang makolekta nila ang informasyon pasiring iyan sa National Headquarters nila na siring na kaini ang ilinanggaw kan mga krodo. Ang pag-isigilas niya ang informasyon kay Police Major Tino, sinabing handa niya magining ikahira sa Provincial Director panganin na talagang mapakuso ang monitoring sa siring kaining bagay. Roger. Yan ang report, Karen Ana, Disidibinig. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. May nag-text mo sa tuya so barko dangan ipakatanduan is daglangkaw na. Iyo po tabi, that's completely legal and within the process. So Maritime Industry Authority tabi, itong so nag-text sa tuya, so manungod sa biyahe pakatanduan is baka nakaantabay ka pa po, ngunyan ko palang nabasa sa text mo. Iyo po, legal po yan and it is within the context kan procedure. So Maritime Industry Authority na yung nag-aprobar po kan pag-increase kamplete sa mga barko, nag-aprobar po kayan last week patabi. Kaya taas naman ng singil sa pasahe. Yan ang mga nagbiyahe po pakatanduanes. And so iba pagayod man na nagpetisyon man na nagbiyahe mga barko digdi sa Kabikulan, baka inapurbara naman tabi. Day maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Thank you po. Sa indong nadangog ang